Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuhu, aziz, ürmetli cemaat. Sizlernen bugün cuma namazına qadar ğıybet mevzusında bir parça suhbet etecekmiz, inşallah. Allah imkân bergeni qadar bu mevzunı aydınlatmağa tırışacaqmız. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizlerge çoq nasiatlarda buluna. İslam dininiñ esas maqsadı, biz, musulmanlarnı, güzel bir insan alına ketirmek. Men Cebrail hadisini şimdi hatırlayım. Cebrail aleyhisselamnıñ hadisi İslamnıñ bir strukturasını ve mündericesini bizlerge taqdim ete. Onı siz epiñiz bilesiz. Bir kün Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, sahabelernen beraber oturıp sohbet yapqanda, yanlarına yaş, böyle güzel kiyingen, temiz urbalı, atta bazı hadislerde biyaz urbalı dep keçe, bir yigit kelir, selâm berir ve Peyğamber Efendimizniñ ögüne oturıp, tiz çöküp, oña sual berir. Der ki, Mel iman, iman nedir? Peyğamber Efendimiz der ki, İman bu, Allahu Tealâğa, Onıñ birligine iman etmek, meleklerine iman etmek, kitaplarına inanmaq, ondan soñ peyğamberlerine inanmaq, qader-qazağa inanmaq ve ölgen soñ tirilecegimizge inanmaq dep, imannıñ altı şartını sayıp berir cevap olaraq. Şu oturğan adam der ki, Sadaqte, doğru ayttıñ. Der ki, soñ, Mel islâm, islâm nedir? Peyğamber Efendimiz der ki, İslâm bu, Allahnıñ bir olğanını ve Muhammedniñ Onıñ qulu ve peyğamberi olğanına şaatlıq ketirmektir. Yani kelime-i şehadetni aytmaq. Beş vaqıt namaz qılmaq, zekât bermek, oraza tutmaq ve acılıqqa kitmek dep İslamnıñ beş şartını sayar. Şu yigit kene de sadaqte, doğru ayttıñ der. Soñ der ki, qıyamet ne vaqıt qopacaq? Ha, mel ihsan dep sorar. İhsan nedir dep sorar. Peyğamber Efendimiz de der ki, ihsan bu, qul Allahnı körmese de, Allah onı körgenini bilip, daima aqlında tutıp, öyle areket etmesidir, der. İhsan sözüni açıqlar. Soñra adam, qıyamet ne vaqıt qopacaq, dep sorar. Peyğamberimiz, qıyamet qopacağını soralğan kişi sorağandan daa ziyade bilmey, dep aytır. Yani bilmeyim, dep aytır. Soñ bu adam beşinci sualini berir, der ki, Aysa, maña qıyamet alâmetlerini añlat. Ve Peyğamber Efendimiz bazı qıyamet alâmetlerini açıqlap berir. Soñ bu adam, Doğru ayttıñ, der, turar ve coyulır o yerden. Peyğamber Efendimiz beraber oturıp sohbet etken sahabelerden sorar, der ki, Bu kelgen adam kim olğanını bilesiñizmi? Olar derler ki, Yoq. Peyğamberimiz der ki, Bu Cebrail aleyhisselâm edi, sizge diniñizni ögretmek içün keldi. Yani Allahu Teala onı yolladı. Biz bu hadis-i şeriften köremiz, başta iman, başta iman, ondan soñ şariatnıñ ketirgen haram-elâlları, yani vazifelerimiz, namazı, orazası ve ilâhre, ve ilâhre. Üçüncisi, ihsan. Bu, bizim göñlümiz, göñlümiz. Yani yapqan işimizde Allahu Teala bizni körgen dayın yapmaq. Sankim Allahnıñ uzurında, Onıñ ögünde, Allahnıñ közü ögünde sen işlerini yapqan dayın yapmaq. Bu tüşüncenen, temiz yürekten ve ilâhre, ve ilâhre. Ondan soñ. Qıyametnen alâqalı açıqlamalar kele, biz añlaymız ki, eger insan bu imannıñ altı şartına tam manasınen kerek olğan dayın iman etse, İslamnıñ beş şartını yerine ketirse, Ve özün yüregini bölge Allahnıñ huzurında, ögünde olğan dayın böyle ömrüni keçirse, demek ki, ahlâqını, terbiyesini, sözüni, al-areketini bu şekilde tüzetse, O insan qıyametke, yani ölümge azır demektir. Yani aq yüznen, aq alınnen Allahnıñ uzurına çıqmağa azır demektir. Bu Cebrail hadisini biz baqqanımızda, insannıñ keçirgen etaplarını ve mükemmelleşme etaplarını, yani etapı duhovnogo razvitiya deyik, biz anda körmek mülkünmiz. Onıñ içün ahlâq ve terbiyenen alâqalı çoq şeyler aytamız. Bazı vaqıt öyle sual kele, mına, devamlı yalan, ğıybet, öşek ve ilâhre aqqında ayta beresiz. Ebet, ayta beremiz, çünki musulman ahlâqlı bir insandır. Peyğamber Efendimiz buyura, Musulman Allahu Taalânıñ razılığını qazanmaq istese, başta terbiyesi, ahlâqı, moral, nravstvennost degen şeyler üst seviyede olacaq. Peyğamber Efendimizniñ bir dane daa hadisini hatırlayım. Türkiyede bir camige kirgende oquğan edim, böyle hadisler yazıla turğan anda, adet, mına bizde de bar. Bir kere oqudım, aqlımda qaldı. Peyğamber Efendimiz dey ki, şu hadisi şerifte, Lâ yeğurrannekum salâtur-raculi ve savmuhu, Bir insannıñ namazı ve orazası sizlerni aldatmasın. Velâkin yenzuru, velâkin yenzuru ilâ dinânirihim ve dirahimihim, O insannıñ dinar ve dirhem, dinar ve dirhem bu aqçı, işte, dinar altın aqçı, dirhem kümüş para. Demek ki, aqçınen munasebeti nasıl olğanına baqıñız, dep buyura. Yani ahlâqına, terbiyesine baqıñız demek istegen. İnsan tehnik olaraq, tehniçeskiy, o farzlarnı yerine ketire bilir, amma bir aqçı berdiñmi, emanet, na sohraneniye, onı saña qaytarıp bermez. Borc alır, vaqtında qaytarmaz. Namazın qılar, orazasını da tutar, amma şu, meselâ, terbiye meselesine kelgende zayıflıqlar bar. Ola bilir, ola bilir, ola bilir. Demek ki, bu tarafına da biz baqmaq kerekmiz. Ve öz-özümizin bu tarafımızğa daa çoq emiyet berip, onı inkişaf ettirmege kerekmiz. Eñ qıyın tarafı da budır ya, şeytan daima bizni yoldan urmaq içün uğraşa, nefsimizin de, nefsimiz de bizlerni aldata. Quran-ı Kerimde ğıybetnen alâqalı şöyle bir ayet hatırlayım. Allahu Teala buyura ki, Hucurat suresi, on ekinci ayet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman etkenler, fectenibu kesiren minez-zan, Zandan saqınıñız, çoq zan etmekten saqınıñız. Fectenibu kesiran minez-zan. İnne ba'la-zanni ismun. Çünki bazı tüşünceler günahtır. Ve lâ tecessesu. Bir-biriñizniñ ayıplarını araştırmañız. Ve lâ yeğtab ba'dukum ba'dan. Ve bir-biriñizniñ artından ğıybet etmeñiz. Eyuhibbu ahadukum en yekule lahme ahihi meytan. Sizden biriñiz ölü qardaşıñıznıñ etini aşamaqtan hoşlanırmı, begenirmi bu işni? Fekerihtumuh, tiksindiñiz, degilmi? Fettaqullah, öyle ise, Allahtan saqınıñız. İnnallahe tevvabur-rahim, Allahu Teala yapqan yañlışlıqlarıñıznı bağışlar ve Allahu Teala çoq merhametlidir. Ğıybet Ğıyap sözünden meydanğa kele. Ğıyap demek körünmegen, közge körünmegen şeyler manasında. Ğıyabiy. Demek ki, biz qırımtatar tilinde öşek sözüni daa çoq qullanamız. Amma ğıybet sözü, İslam literaturasında qullanılğan bu kelime, bu fiilni daa yahşı açıqlay. Ğıybet ne demek? Peyğamber Efendimiz bir kere sahabelernen oturğanda, dedi ki, Ğıybet ne olğanını bilesiñizmi? Sahabeler dediler, Allah ve Peyğamberi daa yahşı bile. O vaqıt Peyğamberimiz dedi ki, Arañızda olmadığı taqdirde, bir musulman qardaşıñıznıñ begenmegen bir söznen añmañızdır, hatırlamañızdır. Sahabelerden bir danesi qol köterdi, dedi ki, Ya Rasulallah, eger de menim aytqan şeyim kerçekten o adamda bar ise, meselâ, men. Bir adam, bilmem, topaldır dedim, bilmem, boyu qısqadır dedim, ya da şöyle yaptı, anda sögündi, anda içki içti ve ya böyle, böyle yaramazlıqlar yaptı dep ayttım, amma o adam kerçekten onı yaptı. Peyğamberimiz dedi ki, Eger aytqan şeyleriñ o adamda bar ise, sen ğıybet yapqan olasıñ, eger yoq ise, iftira etken olasıñ, dedi, beftan atqan olasıñ, dedi. İşte biz bundan añlaymız ki, aramızda bir musulman qardaşımızıñ olmadığı taqdirde, işitkeni vaqıt begenmeycegi bir söz aytmaq onıñ aqqında, begenmeycegi bir söznen onı añmaq, işte bu ğıybettir, tatarcada biz oña öşek dep aytamız. Bu, dinimizniñ qabul ettigi eñ büyük günahlardan bir danesidir. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir kere Ayşe anamıznı bir tenbiyelegendir. Ayşe anamız, yañılmasam eger, Peyğamberimizniñ başqa apayı Hazreti Safiye anamıznen alâqalı boynu qısqa olğanını böyle namikat etken edi bir parça. Bekim qızğanğandan, bekim başqa şeylerden apaylar arasında öyle şey ola, istese peyğamber apayı olsun, kim olsa olsun, işte insanlıq alı, Peyğamberimiz dedi ki, Ey Ayşe, sen öyle bir söz ayttıñ ki şimdi, eger o sözüñi deñizge qarıştırsaq, deñizge tamızsaq, o deñizniñ suvunı kirletir, dedi. Tamammı? Çünki Hazreti Safiye bunı işitken olsa edi, Ondan, elbette ki, hoşlanmaycaq edi. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura, Ya eyyühellezine amenu, ey, iman etkenler, ictenibu kesiran minez-zan, çoq zandan saqınıñız. Zan nedir? Bir qatiy bilgi bar, bilgi, znaniye, bir de zan bar, predpolojeniye, tüşünce, öyledir. Öyle ola bilir. Yani bir insan bir şeyni qatiy surette, kesin bir şekilde bilmese, oña zan dep aytıla, predpolojeniye. Allahu Teala dey ki, Feçtenibu kesiran minez-zan, siziñ predpolojeniyalarıñıznıñ çoqusından vazgeçiñiz, içtenibu. İnne ba'da-zanni ismun, çünki bu predpolojeniyalarnıñ, bu zanlarnıñ, bu tüşüncelerniñ, asılsız, temelsiz tüşünceleriñizniñ çoqusı günahtır. Ve lâ tecessesu, bir-biriñizniñ ayıbını araştırmañız. Ve lâ yeğtab ba'dukum ba'dan, ve bir-biriñizniñ ğıybetini, öşegini yapmañız. Ve mında bir Örnek ketire, Eyuhibbu ahadukum en yekule lahme ahihi meytan, Siz bir musulman qardaşıñızın ölü etini aşamaqtan, aşamaq istersiñizmi, bundan hoşlanırsıñızm, dey. Soñra, Fekerihtumuh, aha, tiksindiñizmi? Bu sizge ters keldi, e? Emen böyle yaramay bir duyğu, yaramay bir is keldi içiñizge, öyle bir şey ola bilirmi? dediñiz öz içiñizden. İşte, O, ğıybet demek o qadar yaramay bir şeydir, dep añlatmağa tırışa Allahu Teala bizlerge bu misal ketirip, Öyle ise, fettaqullah, Allah'ın qoyğan qanunından, Allah'ın emrini çignemekten, ayaq astına almaqtan, Allahqa qarşı kelmekten fettaqu, saqınıñız. Çünki evelden feçtenibu dedi, vazgeçiñiz dedi, zandan, predpolojeniyeden, ğıybetten, ayıp araştırmaqtan. Ve eger yañlışlıqnen öyle şey yapqan olsañız, İnnallahe, biliñiz ki, Allahu Teala Tevvap, yani tevbelerni qabul etken ve Rahim, çoq merametlidir. Peyğamber Efendimiz şöyle bir hadis ayta bizge. Bir cemaat içinde olğanıñız vaqıt bir kimse aqqında ğıybet etilgenini körseñiz, işitseñiz, öşek aytılğanını işitseñiz, o kimse içün yardımcı oluñız, dey. Ve cemaatı da ondan men etmege, vazgeçirmege çalışıñız ve ya da o yerden uzaqlaşıñız, dep buyura. Çünki bu namus meselesi. Eger de bir yerde öşek yapılğanı nı Körgenimiz taqdirde, biz de anda oturıp diñlesek onı, demek ki, biz de o günahqa ortaq olamız. Biz o ğıybet yapılğan qardaşımızğa yardımcı olmaq kerekmiz. Şu kişini, Toqta, qardaşım, aytqan sözüñ yañlıştır, doğru degildir. Aytacağıñ barsa, bar adamın közüne ayt, betine ayt, dep, Onı toqtatmaq kerekmiz. Toqtamasa, aysa o yerden turıp kitmek kerekmiz, Peyğamber Efendimiz bizlerge bu şekilde emir buyura. Bilmek kerekmiz ki, bilmek kerekmiz ki, eger de birsi bizim aqqımızda yaramay bir şey aytsa, biz de soñ başqa yerde o olmadığı taqdirde, biz de onı bu şekilde añmağa devam etsek, açuvımızdan, bu da doğru degildir. Çünki eger de biz özümizniñ tilimizge saip çıqsaq, bizim aqqımızda öşek yapıldığı taqdirde biz öşek yapmasaq, açuvımızğa qapılıp, Allahu Teala bizlerni qorçalaycaqtır. Buhariniñ rivayet etken bir hadisini oquyım, qısqa bir hadis-i şerif ve soñ namazğa keçemiz. Peyğamber Efendimiz buyura ki, Oruç, yani oraza, Ateşke qarşı bir qalqandır, bir şittir. Biz bu hadisni epimiz bilemiz. Amma soñ devamı bar. Ğıybetnen, yani öşeknen parçalanmadığı taqdirde, dey. Demek ki, oraza tutıp, biz özümizni cehennem ateşinden qorçalaymız, amma o şitni, o qalqannı parçalağan nasıl bir fiil, nasıl bir areket bar, bu öşektir. Allahu Teala bizlerni bütün bu yaramay fiillerden arındırsın, qorçalasın, bizlerge aqiqiy musulman olmağa qısmet eylesin.